Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Дьэ күүттэриилээх күөх сайыммыт тиийэн кэллэ, улуу тунах саҕаланан эрэр, ыһыах буолара бу кэллэ. Бэс ыйа Айыы Дьүһүл Тойон ыйа. Бу ыйга айгылаах олох тускутун тутуһабыт. Айыы аартыгын иччитэ Боһол Тойон айгылаах олох тускутугар айыы суолун арыйар. Айыы аартыгын арыйа алгыспыт бу маннык салаллар. Дьээ буо, алака-чалака, айгылаах олох айыыта айыы дьүһүл тойон үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Айхал, айхал, айхал. Дьэ, алам-чалам, айыы аартыгын иччитэ быһыттаах быһыл тойон үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, истэһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин, Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дом айхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы ханааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Арыы быйаҥ аартыктаах, араҕас илгэ алаһалаах, иэдьэгэй бадарааннаах, сөҥ сүөгэй сүдүрүүннээх, кэтит кэһии кэскиллээх, буойа быһыттаах, алгыстаах айыы тыргылаартык иччитэ Боһол тойон эһэбит антах көрөн күлүм аллай, бэттэх көрөн мичик аллай, арыылаах суоратынан ас үрдэ диэн айылгы тардан айах туттубут, тоҕус томторҕолоох чороон айаҕы тосхойдубут, албан ааккын ааттаатыбыт, дьоһун сураххын дьохсоттубут, Аал уотунан аһаттыбыт, күөх уотунан күндүлээтибит, сиэллээх эбэрдээх, төлкөлөөх түптээх, хамыйах түөрэхтээх, мөлбөрөҥ мөҥөн маҥан аартык арыллан, кынаттаах кыылбыт Кытай сириттэн кыттыста, хотоҕойдоох кыылбыт Хоро сириттэн холбосто, Хара тыабыт кыыла дьаарбайда, далай балыга ыата, дьаҕыл хара тыабыт чаппарааҕын тардынна, эҥэр хара тыабыт илбиргэһин иилиннэ. Күкүр хара тыабыт күөх долгунунан көҕөрө күндээрдэ. Дьээ доо, Кэрэкэ дайдым үрдүнэн күндү кэһии тэлгэннин, улуу дайды үрдүнэн уһун уйгу олохтоннун, далай дайды үрдүнэн дириҥ түһүлгэ тэрилиннин. Кэнэҕэһин даҕаны айгы олох арылла турдун. Айылыатым айылыат Дом, көрсүөххэ диэри күндү оҕолор, үчүгэйдик сынньаныҥ, доруобуйаҕытын көрүнүҥ, дьоҥҥутун-сэргэҕитин үөрдэһиҥ.